Sekarang kita ada di kolam labi-labi ya teman-teman. Oh ternyata asap ya teman-teman. Kemarin tuh terisi di samping sini, tapi oh masih ada ikannya. Masih ada di samping situ kolamnya. Ini labi-labinya biar makan ya teman-teman. Nah itu dia. Ini labi-labiku karena asap dia kelihatan ya teman-teman di lumpur seperti ini. Nah ini dia, saya sedang makan. Aku mau kucur dikucur pakai air sek. Tapi nanti saya tak settingnya dulu ya. Aku nanti tak kasih selang di situ biar ngucur. Nah ini teman-teman labi-labiku. Nah itu ada yang bayi yo kemarin tuh 2. Jadi pertama isinya 7, terus aku kasih 2 lagi, berarti ada 9 teman-teman. Labi-labiku ada 9 ekor di sini ya teman-teman. Kalau ini apa jenisnya tawonku, saya tak delok tawonku berapa. Tawon kok dihitung piye toh? Oh tawonku ternyata masih banyak di situ teman-teman. Di sini tawon, aku yang 2 tawon. Ya piye meneh apa nangkepannya. Ini dia teman-teman. Labi-labinya ini yang gede nih, ini gini. Itu ada lagi yang di sebelah sana. Kasihan tapi kalau kepanasan ya tak kasih air lagi nih. Tak kasih air lagi biar dia nih ada isinya. Aku mau ngisi apa kolam labi-labi kok ini ku tenggerandul ya teman-teman. Banyak banget teman-teman. Tenggerandul apa kita panen? Apa harus kita panen ini? Ayo dipanen ya dia tenggerandul nih. Aduh tawonnya oke rek. Saya aku mau nyalain keran dulu. Nah, ini udah aku nyalain ya teman-teman. Aku tembak aja. Kasihan dianya. Ini aku tembak. Besar banget tuh dia teman-teman. Besar di labi gue di kepalanya. Kayak burung terbang. Nah ini juga labi-labi nih tersembunyi di sini. Ini lumpurnya banyak karena memang dia suka sama lumpur ya teman-teman. Nah ini dia. Ini labi-labi ini di sebelah sini. Ayo, ini labi-labi. Ayo. Ini ya gede. Ini wong sing doyan bikin masakan kok. Rita kok. Ini dia teman-teman tuh labi-labi itu kelihatan kan teman-teman. Nah itu dia. Ini juga labi-labi. Berapa? Ayo kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah itu yang kecil. Iya lari dia 6, 7. Ayo ketahuan. Mana lagi yang sembunyian? Ayo sembunyi di mana kau? Nah ini dia lari. Nah itu yang agak tanggung ya teman-teman. Aku tembak di sini mau gede segini, lumayan nih pada gede-gede. Ini juga bisa gede. Pokoknya yang gede satu. Yang gede banget sama ini gede banget. Ya, kita tembak, kita mandiin ya teman-teman. Asap tempatku teman-teman. Tempatku masih banyak asap kebakaran. Aku masih batuk-batuk teman-teman. Kita ini kalau bernapas tuh yang kayak tenggorokan gatel karena nih yang kita hisap ini asap. Mana yang lain ya? Ini dia. Mana sembunyi lagi? Nah ini mending tenggelam. Kalau
udah tertutup gini kan kasihan dia. Yang penting ada airnya. Kalau labi-labi mah cenderung dia sembunyi di lumpur, kayak sawah, kayak di rawa-rawa. Iya. Dia nggak mau ditembak kepalanya. Ini yang gede, yuk kita lihat dia terbang. Siut, kalau kita pengen lihat dia itu pas asap seperti ini teman-teman. Kita tembak dulu kepalanya gede. Ini juga nih ya, ketahuan kamu ya. Mana yang kecil-kecil ya? Oh itu dia di sana, lah tuh. Ya di sana. Mana lagi? Biasanya yang muncul 7 ya. Yang kecil mesti nggak ketokan. Kita gerojoki teman-teman. Ini juga labi-labi dia sembunyi. Di sini nggak ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 di sini sembunyi. Mana yang kecil-kecil tuh pasti ada lah. Nah itu kepalanya bayi. Dia mau makan nggak bisa, ketembak soalnya. Teruslah teman-teman, biar dia makan lagi ya. Ini aku kasih air supaya dia seneng. Musim kemarau soalnya. Jadi biar diisi ini kadang-kadang kena matahari dia nggak hilang, cuman terhisap matahari kan panas ya. Nah, iya dia berputar kalau ditembak kepalanya. Putar haluan dia. Iya. Udah makan sudah, nah sudah sedikit ada airnya ya wes lah. Dia senangnya di lumpur kok. Ini udah teman-teman ya, video aku akhiri sampai di sini. Kita sudah ngasih makan semua penekananku. Dan ini adalah sawuku, tenggerandul ya teman-teman. Aku lagi nggak mau ku petik, biarin aja. Di pasar sana banyak berpikep-pikep pada panen semuanya. Biar aja buat hiasan aja. Gede itu tuh. Iya gede, itu tinggal manen itu sebenarnya. Udah tua ini. Udah tua ini sebenarnya ini. Biar aja. Nanti aja tenggerandul. Yuk tenggerandul. Aduh, kena kepalaku. Ini dia teman sawo-sawoku. Gede-gede loh, udah loh. Ini wayangnya dipanen. Senang gue. Oke ya teman-teman ya, video aku akhir sampai di sini. Dan jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Sampai jumpa. Thank you.